Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. นมัสการ ถวายบังคมในองค์พระกรุณาจงมีต่อพระธรรมเมียนพระเบียองค์ลูกพระองค์เกียรติพระอรหันตประสาทตรงพระดังในเยียะทอดตะปวงไป ก็ไปจำพวกพระองค์อันเมียนครูอาจารย์นาก็ไปพระองค์ Anubhāvena sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. โดยอานุภาพในกิริยานมัสการถวายบังคมทรงเอากำจัดปองในอุปทบทั้งหลายทั้งปวงทั้งสิ้นในอันตรายทั้งหลายเจียอันใดก็จงเอาวิเนียเตอก็ไม่มีแสสลาย Yame jīvitā mayhaṃ parāpariputtena paraññaṃ evañca catupaccayaṃ paccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ yamahosi parāpariputtena. Me jīvitā mayhaṃ parāpariputtena paraññañño evaṃ catupaccayo paccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhuttā yamahosi parāpariputtena. Me jīvitā mayhaṃ parāpariputtena paraññañño evaṃ catupaccayaṃ paccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ yamahosi parāpariputtena. Me jīvitā mayhaṃ parāpariputtena paraññañño evaṃ catupaccayo paccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhuttā yamahosi. Diṭṭhasamahādisamahaṃ yaṃ yaṃ paccavekkhaṇāsi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, yadidaṃ ātappamakaruṃ. Ahaṃ āyasmantaṃ jotipālatheraṃ vinayaṃ paṭṭhāya. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, yadidaṃ ātappamakaruṃ. Ahaṃ āyasmatā dhammapālatherena vinayaṃ paṭṭhāvisajjeyaṃ. Sammajjane padīpo ca udakaṃ āsanena ca uposathassa etāni pubbakaraṇanti vuccate. Ukāsa sammajjane. Sammajjanakaraṇañca. lokassa aṭṭhitāya paṭipakaccaṃ naṭṭhitāya paṭipakaccaṃ atthi. Udakaṃ āsanena ca. Āsanena saha pānīyaparibhojanīyodakadhāvanañca. Uposathassa etāni upakaraṇāni vuccante. Etāni cattāri vattāni samājopanakaraṇādīni saṅghassannipātāto paṭhamaṃ kassapattāpadassa pattakammassa pattakalante vuccate pattakalvasante agghataṃ. Chandapārisuddhiya dukkaṇaṃ dīgho gaṇanīyo ca ovādo uposathassa etāni upakaccāni vuccante chandapārisuddhi. Khantīrahanānaṃ bhikkhūnaṃ chandapārisuddhi āharaṇañca idha atthi. Dukkaṇaṃ. Himantādīnaṃ daṇḍaṃ adhūnaṃ etakaṃ aṭṭhakantaṃ etakaṃ apasaṭṭhante evaṃ adhukacakkhaṇaṃ adhūnidhāpanasāsane himantakimhāvasānaṃ tena tena honti ayaṃ vasāno adhukasamaṃ adhumahessassa uposathā iminā pakkhena eko uposatho sampatto eko uposatho aṭṭhakanto pañca ca uposathā ekā ca pavāraṇā vessatthā. Dīgho gaṇanīyo ca. Imasmiṃ uposathagge sannipatittānaṃ pañca paññāsa dvisataṃ bhikkhū sannipatittā honti. Ovādo. Bhikkhunīnaṃ ovādo detabbo ce nipphanattāsaṃ naṭṭhitāya so ca ovādo ce natthi. Uposathassa etāni upakaccāni vuccante. Etāni khantīharaṇādīni paṭhamabhuttesato paṭhamaṃ kassapattāpadassa pattakammassa upakaccante vuccante upakaccāni te agghatāni. Uposatho yāvatikā ca bhikkhū kammapattārabbheyya byāpattiyo ca na vuccanti vacanīyā ca puggalā tasmiṃ na honti pattakalante vuccate uposatho. Tīsu uposathadivase cātuddase paṇṇarasesāmisīsu ajjuposatho paṇṇaraso. Yāvatikā ca bhikkhū kammapattārabbheyya byāpattiyo ca na Vacanīyā ca, yāvatikā ca bhikkhū kammapattārabbheyya. Ñattakā bhikkhū tassa uposathakammassa pattāyuṭṭhānarūpena paricchedena cattāro bhikkhū pakatattā saṅghena anukkhattā te ca kho hatthapāsaṃ aviccchitvā ekaseemāyaṃ ṭhitā. Vacanīyā byāpattiyo ca na vuccanti. Vikālabhojanādhivatthu byāpattiyo ca na vuccanti. Vacanīyā ca puggalā tasmiṃ na honti. Hatthapānakādayo ekavīsati vacanīyapuggalā hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbā tasmiṃ na honti. Pattakalante vuccate. Saṅghassa uposathakammaṃ imehi lakkhaṇehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakalante vuccate pattakalvasante agghataṃ. Pubbakaraṇaṃ pubbakaccāni samāpetvā desitā pattikā saddamaggassa bhikkhū saṅghassa anumatiyā pātimokkhaṃ adhigatuṃ ārādhanaṃ karomi. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakālaṃ saṅgho uposathaṃ kareyya pātimokkhaṃ adhiseyya, kaṃ saṅghassa pubbakaccaṃ pārisuddhaṃ āyasmanto ārocettha pātimokkhaṃ adhisessāmi. Taṃ sabbena santaṃ sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti so āvikareyya, asaññayā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi kho. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ hevarūpāya parisāyeva tatthāyaṃ russā vetaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāva tatthāyaṃ russā bhiyyamāne saramāno santaṃ āpatamāne āvikareyya, sampajāna musāvādassa hoti. Sampajāna musāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhibhedena sante āpatte āvikātabbā, ukkhitā hissa phāsu hoti. Ukkhittaṃ kho panāyasmanto nissayena tatthāyasmante pucchāmi kācittavisuddhi, dutiyampi pucchāmi kācittavisuddhi, tatiyampi pucchāmi kācittavisuddhi. Phra Satthā Thai Sman Tŏ Ta Sman Tŏ Khai Ni Pe Tăng Thưn Ye Mưn Yun Ti Nut Ti Sau Nai Khai Tŏ Ta Tri Me Cattāro Rājadhamme Uddesang Ñātakānayo Naṃ Bhikkhu Bhikkhūnaṃ Saṅghā Sājīvasamāpanno Saṅghaṃ Apaccakkhāya Dukkaḷañca Nāmikatvā Vipphannaṃ Dhammaṃ Paṭiseveyya Attamanso Te Rājādhāya Parivārajikā Honti Asaṃvāso Yo Pana Bhikkhu Yame Vihāraññāya Taṇhakkhayaṃ Saṅkhātaṃ Niyyeyya Yathārūpe Niyate Niriyano Cāraṃ Gahetvāna Yo Ve Bandheyya Ve Pabbajeyya. Yo Ve Cāro Se Bhelo Se Mūḷho Se Khīṇo Se Tiṭṭhārūpaṃ Bhikkhu Attamanā Niyameno Ayaṃ Parivārajikā Honti Asaṃvāso Yo Pana Bhikkhu Sañcicca Manussaviggahaṃ Jīvitaṃ Voropeyya Satthahāraṃ Ve Sampayeseyya Maraṇaṃ Vanaṃ Ve Saṃvaṇṇeyya Maraṇāya Ve Samādapeyya Abho Purisa Kaṃsuyena Pāpakena Ve Jīvitena Matantā Matante Jīvitassa Yāti Yatpano Yathasaṅkappo Niyyāneyya Maraṇaṃ Vanaṃ Ve Saṃvaṇṇeyya Maraṇāya Ve Samādapeyya Ayaṃ Parivārajikā Honti Asaṃvāso Yo Pana Bhikkhu Anabhijānaṃ Uttariṃsu Dhammaṃ Aṭṭhuttarāyikaṃ Anabhinijjhāyena Dasanaṃ Samaṇisareyya Nisinnemite Pasāmeyya Tato Aparena Samayena Samanuggāhiyamāno Ve Asamanuggāhiyamāno Ve Āpanno Vuccate Bhikkhu Evaṃ Vadeyya Yena Mevaṃ Āvuso Vacaṃ Yena Me Pāsaṃ Pasāmetu Chakkhuṃsā Paripatthāya Aññatra Adhimāne Ayaṃ Parivārajikā Honti Asaṃvāso. Yo tattha kho āyasmanto cattāro parajikadhammā yesaṃ bhikkhu aññataraṃ ve aññataraṃ ve āpajjitvāna viratati bhikkhu hesatthaṃ saṃvāsaṃ yathā parittā pañcaparajikā honti asaṃvāso. Tatthāyasmanto bojjhaṅgikā ca parisuddhā, dutiyampi bojjhaṅgikā ca parisuddhā, tatiyampi bojjhaṅgikā ca parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī itihidaṃ kheriyā viparājikantesā niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghe sādhamme uddesaṃ gacchāmi dasañcetanikā saṃvesatthe aññatra sopanantā saṅghe diseso yo pana bhikkhu odanno vippamāṇatena cittena niyyamena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya hatthaggihaṃ ve venaggihaṃ ve aññatra savetrāsaviraṃ saparāmasanaṃ saṅghe diseso yo pana bhikkhu odanno vippamāṇatena cittena Dukkhamaṃ dukkhulānaṃ ca upaseyya yathāthaṃ yo ve yo taṃ ve anusaññitāhi saṅghe diseso yo pana bhikkhu odanno vippamāṇatena cittena micchāmasassaṃ ve attakāmapāricariyāya vanaṃ veseyya etacchakkaṃ bhikkhūnaṃ pāricariyānaṃ yampi saṃsedanaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyāti methuṃ Upasaññeyya saṅghe diseso yo pana bhikkhu sañcarantaṃ samāpajjeyya atthāya ve purusappattaṃ purusassa ve atthāyataṃ ceyyattha ve rakkhaṇena antamaso tathātikāya ve saṅghe diseso saññāyikāya pana bhikkhunā khunnaṃ kāriyamānena asaṃkamattuddesaṃ pamāṇikā kāritabbā tathātiyaṃ pamāṇaṃ tidasso cetasa sutamettāya niyaṃ sattantarā bhikkhū pharitabbe vatthudesanāya tehi bhikkhūhi vatthudesetabbaṃ anārambhaṃ sapprakaraṇaṃ sārambhe ceva vatthusmaṃ aparakkamena saññāyikāya khuddakārāya bhikkhūhi anabhineyya vatthudesanāya samānaṃ vyatikammāya saṅghe diseso mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kāriyamānena sassāmikaṃ vatthudesaṃ bhikkhū pharitabbe vatthudesanāya tehi bhikkhūhi vatthudesetabbaṃ anārambhaṃ sapprakaraṇaṃ sārambhe ceva vatthusmaṃ parakkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhūhi anabhineyya vatthudesanāya saṅghe diseso yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhodoso appaṭivatto mūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva niyamena mahābrahmacariyañca vāyati tato aparena samayena samanuggāhiyamāno ve asamanuggāhiyamāno ve amūlakañceva taṃ bhikkhūnaṃ hoti bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāsi saṅghe diseso yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhodoso appaṭivatto aññabherayassa tiṇṇannassa kañci desaṃ lesamattaṃ āpādeyya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva niyamena mahābrahmacariyañca vāyati tato aparena samayena samanuggāhiyamāno ve asamanuggāhiyamāno ve aññabherayañceva taṃ bhikkhūnaṃ hoti bhikkhu ca doso lesamatto āpādanno bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāsi saṅghe diseso yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkamāya bhedana saṃvattanikaṃ ve adhikaraṇaṃ samādāya paggayha tiṭṭheyya so bhikkhu bhikkhūhi imassa bhedanayo me āyasmassābhaggassa saṅghassa bhedāya parakkamāya bhedana saṃvattanikaṃ ve adhikaraṇaṃ samādāya paggayha adhāsi mettāyasmā saṅghe samaggo hohi saṅgho sammo apamāṇo ve appamāṇo ekuddeso phāsu viharatīti evañca so bhikkhu bhikkhūhi bhuñjamāno tatheva paggayheyya so bhikkhu bhikkhūhi yāva tatiyaṃ samanuggāhetabbo tasmiṃ sagge yāva tatiyañca samanuggāhiyamāno taṃ passacceyya iccedaṃ kusalaṃ yo icce sacceyya saṅghe diseso. Chai sui khâu năn pên khâu bơm. Tĭng hŏ săng năn kâu, tẻn wăt kăm, wet kăm, i kâu, wet ui, wet yau, wet tê, i băng, wet tê, yŭng, wet ai, măn tâu, i năm, wet kông, wet yau, wet thăn, wet tê, i sâu, wet kông, wet yau, wet tê, i sâu, wet kông, am hăng kăm, i sâu, wet kông, chăn tê, chăn, wet tê, ai tê, yau, wet hăn tê, i lê tê, dâu, wet tê, am hăng kăm, i năm, thăn, wet tê, i kông, wet i ma sâu, wet tê, yau. Mê măn tâu, i băng, wet thăn, wet tê, i sâu, wet kông, wet tê, i sâu, wet kông, wet yau, wet tê, ai măn, ta năm, wet săng, wet tê, chăn thăn, wet thăn, măn ta năm, săng, wet tê, kông. He sang ko sang mon, me no, me no, e ko te so pa so me hak te te e pa ja te ko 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 ma na te ko pa kan na yu te ko ko yu wa ta jang sam lu ni se tam me ta sa. Ni sa ke yu wa ta jang je sam lu ni ya me ne tam ni sa je yu ni je tam ko sa ko yu ni sa je yu sa ke ni si sa ko. Ko de wa to ja je te ka ho te ko te so ja pa te so sa ka te so ko ha sa tham ni ka mo ma na. Attānaṃ veccanīyaṃ karoti, vippaññaṃ manto kañca vajjotthakaṃ ñāṇaṃ vipākaṃ vihaṃ vajjamante na kañci paṭhaṅgikañāṇaṃ vipākaṃ viviccāya manto kañca veccanāya tesaṃ bhikkhavo imassa veccanīyo. Me āyasmā attānaṃ veccanīyaṃ kaṃsa veccanīyaṃ me āyasmā attānaṃ karoto āyasmā bhikkhu bhikkhu saddhammena bhikkhave āyasmantaṃ pabbajje saddhammena evaṃ saṃvatte tassa bhagavato parisāya idaṃ aññamañña veccanīye aññamañña buddhapanīyā te evaññeso bhikkhu bhikkhu bhuñjamāno te uppa Kaṇhāya so bhikkhavo yo vata yaṃ saṃyuññi te taṃ bhūtaṃ saṃvisaṅke yo vata yaṃ te saṃyuññi yameno taṃ sañceyya iti taṃ kusalaṃ no ye sañceyya saṅkheti sīso. Bhikkhu bhikkhave aññatarā yamaṃ vedikamam ve upanisāya viharati palaṭṭhusako pāpasamācāro tassa kho pāpakasamācārā tiṇṇanti ceva suyyanti ca balāni ca tena duṭṭhāni tiṇṇanti ceva suyyanti ca so bhikkhu bhikkhu He imassa veccanīyo, āyasmā kho palaṭṭhusako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakasamācārā tiṇṇanti ceva suyyanti ca balāni cāyasmatā duṭṭhāni tiṇṇanti ceva suyyanti ca pāpakatā, āyasmā imaṃ mahāvāsānaṃ tejavesena te evaññeso bhikkhu bhikkhu bhuñjamāno te bhikkhu evaṃ bhante yathāyakkhemano ca bhikkhu dosakhemano ca bhikkhu mohakhemano ca bhikkhu bhayakhemano ca bhikkhu tādisikāya āpattiyā ekañcaṃ pabbajete ekañcaṃ na pabbajete. Teso bhikkhu bhikkhu imassa veccanīyo ve āyasmā evaṃ veyyākacca bhikkhu yathāyakkhemano ca bhikkhu dosakhemano ca bhikkhu mohakhemano ca bhikkhu bhayakhemano āyasmā kho palaṭṭhusako pāpasamācāro āyasmato kho pāpakasamācārā tiṇṇanti ceva suyyanti ca balāni cāyasmatā tiṇṇanti ceva suyyanti ca pāpakatā, āyasmā imaṃ mahāvāsānaṃ tejavesena te evaññeso bhikkhu bhikkhu bhuñjamāno te upakaṇhāya so bhikkhu bhikkhu yo vata yaṃ saṃyuññi te taṃ bhūtassa nissaggā ye vata yaṃ te saṃyuññi yameno taṃ sañceyya iti taṃ kusalaṃ no ye sañceyya saṅkheti sīso. Tathā kho āyasmanto therassa saṅgīti saddhammena paṭhamāpattikā cattāro. Ye vata yaṃ kāyesaṃ bhikkhu aññataraṃ ve aññataraṃ ve āpajjitvā ye vata ehaṃ yenaṃ pacchāti te tāvāhehaṃ tena bhikkhunā kāmaparivottabbaṃ parivottabbaṃ tena bhikkhunā tarañcārattaṃ bhavitattāya te pacchitabbaṃ. Na me nanto bhikkhu yattha siyā vīseyya no bhikkhusaṅgho tattha so bhikkhu abbhetabbo ekena ce ekena pacchiyuno vīseyya no bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya so ca bhikkhu anabbhito te ca bhikkhū keyoraññayaṃ tattha sāmīciṃ tatthāyasmante bojjhaṅgā ca pasotthī dutiyaṃ bojjhaṅgā ca pasotthī tatiyaṃ bojjhaṅgā ca pasotthī pasotthītāyasmanto tasmā tuṇhī evamettaṃ dhārayāmi saṅghe tesaṃ yathīdaṃ bhikkhu āyasmanto viriyatādhammo uddissa gacchanti yo bhikkhu Mettāya saccaṃ ekaṃ kāyaṃ adhiṭṭhāne āsanīyānaṃ pāṇinīyaṃ saccaṃ kappeyya pīṇaṃ saddhiṃ vacasā passaddhi bhāsitaṃ dhammena vācāya vatteyya prajñeyya pasamphatteyya sesena pācittiyo saccaṃ bhikkhu meno sanaṃ dhammaṃ dhammena vācāya kāretabbo prajñeyya pasamphatteyya sesena pācittiyo vācāya saddhiṃ vacasā passaddhi bhāsitaṃ tena saṅgho kāretabbo ayaṃ dhammo yato na hi bhagavā brahmajālaṃ sanaṃ hoti niraṃ kammayaṃ rājakaṃ hoti yaṃ tattha rājā aviseyya avisetaṃ yo na bhikkhu tathārūpe āsane yatthāyamena saccaṃ ekaṃ kāyaṃ hoti saccaṃ kappeyya pīṇaṃ saddhiṃ vacasā passaddhi bhāsitaṃ dhammena vācāya vatteyya saṅghe sesena pācittiyo saccaṃ bhikkhu meno sanaṃ dhammena vācāya kāretabbo saṅghe sesena pācittiyo saddhiṃ vacasā passaddhi vatteyya tena saṅgho kāretabbo ayaṃ paṭhamo niyato tathā kho āyasmanto viriyatādhammo tatthāyasmante bojjhaṅgā ca pasotthī dutiyaṃ bojjhaṅgā ca pasotthī pasotthītāyasmanto tasmā tuṇhī evamettaṃ dhārayāmi viriyatādhammo yathīdaṃ ime kho āyasmanto tassa nissaggiyā pattiyā dhamme uddesaṃ gacchanti niṭṭhitañca āyasmanto bhikkhūnaṃ tasmaṃ katheme saha brahmacārī Jaya varaṃ jaya taṃ taṃ. Nisaññaṃ vācasayyaṃ rajataṃ ca ratanaṃ pāṇaṃ taṃ paccekavasavattayā aññatra no sampādeyya. Nisaññaṃ vācasayyaṃ rajataṃ ca ratanaṃ pāṇaṃ taṃ Tappene paṭighātāyojanaṃ paramaṅgalaṃ asante hāragītāyāsante asante hāragītāyāsaṃ pācittiyaṃ. ယုံနာ် ပကော အညာ ယ ပကော နယ အလကလော မနိ ထု ပုပ္ပယ ထု ဝေ ပယ ဝေ ယ ပယ ယေ ယ ပယ ယေ နိ သင်္ၸံ ပၸ်ၸိယံ ယုံနာ် ပကော ယေ ထု ဝေ ယ တံ ဥပနဟယ ပကော နဟပယ ယေ ပတိၼ်ႇၼတံ ဝေ သံ နိယယ နိသင်္ၸံ ပၸ်ၸိယံ ယုံနာ် ပကော နေန ပကာရကံ ရုပ်ယ သံဃော ဟရံ သမပၸ်ၸိယ နိသင်္ၸံ ပၸ်ၸိယံ ယုံနာ် ပကော နေန ပကာရကံ ယုံနာ် ပကော သမပၸ်ၸိယ နိသင်္ၸံ ပၸ်ၸိယံ တော သယ ပကော တုတိယော တေသဟ ပရမံ ကရိပတ္တော ရတေ တပုတ္တံ ကံယတော နိသင်္ၸံ ပၸ်ၸိယံ ယုံနာ် ပကော အော န ပၸ်ၸပကရိ န ပတ္တေ န အညံ ရပတ္တံ စေတပယ နိသင်္ၸံ ပၸ်ၸိယံ တေန ဘိက္ခုနံ သော ပတ္တော ဘိက္ခု ပရိသယ နိသင်္ၸံ တပော ယော ယတ ယော ယတသ ဘိက္ခု ပရိသယ ပတ္တ ဝိယတော သော ယတသ ဘိက္ခု နော တေ တပော ယံ ဘိက္ခု ပတ္တော ယေဝ ဘိက္ခဝေ ယထေ တပော တယံ တထသ မယယေ နိ ထောပနတာနိ ကလေနေန ဘိက္ခုနံ ပရိသယ ယေန ဘိသယေ နိသယ ယံ သပ္ပယ ဣဒံ တေန ဝတ္ထု မဟာ နိတတာနိ ယမေ ပသတဟ ပရမံ သတ္တိ ကာရကံ ရတု ယိတပေ နိတံ တကံယတော နိသင်္ၸံ ပၸ်ၸိယံ မေ သော သေ သော ကမဟနံ ကယမော န ဝါသိက သာရက ចេနံ ပရိသေတဗ္ဗံ အနမေ သော သေ သော ကမဟနံ တေ ကပရိသေတဗ္ဗံ အရိယတိမေ သော သေ သော ကမဟနံ တေ ဝါသိက သာရက ចេနံ ပရိသေယ အရိနံ မေ သော သေ သော ကမဟနံ တေ ကပရိသေယ နိသင်္ၸံ ပၸ်ၸိယံ ယုံနာ် ဘိက္ခု ဘိက္ခု သသမံ ចេနံ တပ္ပံ ကော ပတော နတ အလို အယန္တိ ယယန္တိ ပယယေ နိသင်္ၸံ ပၸ်ၸိယံ ယုံနာ် ဘိက္ခု သမံ သတပယ ပေ သော တန ဝိယေ ចេနံ ပယ ပယတံ နိသင်္ၸံ ပၸ်ၸိယံ ကော ပတေ ဝ ဥဒိဿ အညတကော ဟတယက ပတန ယေ တန ဝိယေ ចេနံ ပယ ပယတံ အတိသော ကော ပဝေ ဝါရတော သံဃပၸ်ၸိယံ ကပံ အပၸ်ၸိယံ ဟော သော ចេနံ မံ ဥဒိဿ ဝိတေ အယတံ က ရောဓ ပတတံ က အပတံ က သဝိတံ က သဝိတံ က သဝိတံ က သဝိတံ က ရောဓ အပရိယတေ မယံ ပယမတန ကယမတံ ရုတယယ အနုတယယ မေ တေ ဟိ ဝါ ယ က သော ဘိက္ခု ကယမတံ ရုတယယ အတ္တသော ပတပမတံ ပနိသင်္ၸံ ပၸ်ၸိယံ တေ သဟန သံဃပတိ နိသိ ပုဏ္ဏမ ဘိက္ခု နော ပရိပယ ចេနံ ပၸ်ၸိယံ အယု ចេ ကမယ မေ နေန ဘိက္ခုနံ ပဒဘိ တပ္ပ ပဒဘိ ဝါ ယေဝ ចេ ယ ကာလ သံယံ ရပတပတတော ចេနံ ပယ နိသင်္ၸံ ပၸ်ၸိယံ ဝါ သံဃော ပနတတေ ကပရမံ ယေ နိ ဟော ပနတာနိ အယ ရညတာနိ သေနာသနာနိ သသံဃသမတာနိ သပ္ပရိခေတိ ဓာတု ပေ သော ဘိက္ခု သေနာသနေ သု ဂဟရန္တော တံ ကမနော တနံ ចេနရနံ မတရံ ចេနံ မတရခေတိ ကပယ စေယတသ ဘိက္ခု နော ကော ယတေဝ ပၸ်ၸိယော တေန ចេန ရုပသယ ထာ ရတပမ တေန ဘိက္ခုနံ တေန ចេန ရုပသေတဗ္ဗံ တတော ចេန ရုပသယ အညတရ ဘော သမရိယ နိသင်္ၸံ ပၸ်ၸိယံ ယုံနာ် ဘိက္ခု ယေနံ သံဃိကံ ယေ ပရဏတံ နော ပနာမယ နိသင်္ၸံ ပၸ်ၸိယံ ပၸ်ၸိယံ ကော တတိယော တထ ကော ယမနော တသ နိသင်္ၸံ ပၸ်ၸိယံ ဓမ္မယော တေ တထ ယမန္တိ ပုဗ္ဗမိက စေ ပသုတိ ဒုတိယံ ပုဗ္ဗမိက စေ ပသုတိ တတိယံ ပုဗ္ဗမိက စေ ပသုတိ ပသုတိ တယမန္တော တသမန္တော ဟိ မိတံ ခိယမိ နိသင်္ၸံ ပၸ်ၸိယံ နတေ တယမေ ဟော ပနယမန္တော သွေ ပုတ္တ ပၸ်ၸိယံ ဓမ္မယော တေ သံဃယ တေ သံဃေ န မုသာ ဝေ တေ ပၸ်ၸိယံ ဟော မုသာ တေ ပၸ်ၸိယံ ဘိက္ခု ပေ သော ယေ ပၸ်ၸိယံ ယုံနာ် ဘိက္ခု နုသံပန္နံ ယသော ဓမ္မဝေ ယယေ ပၸ်ၸိယံ ယုံနာ် ဘိက္ခု နုသံပန္နေ န ဥဒ္ဒရိ တိရံ တေ ရတ္ထသ သယံ ကပယ ပၸ်ၸိယံ ယုံနာ် ဘိက္ခု မေ တေ မေ သ သယံ ကပယ ပၸ်ၸိယံ ယုံနာ် ဘိက္ခု မေ တေ မသ တရ ကပယ ပၸ်ၸဟေ ဓမ္မံ တေ သယ အညတရ ဝိညူ ယေ ပုရိသ ပဂေဟိ ပၸ်ၸိယံ ယုံနာ် ဘိက္ခု နုသံပန္နသ ဥဒ္ဒရိ သု ဓမ္မရော ယယ ဗုဒ္ဓ သံ ပၸ်ၸိယံ ယုံနာ် ဘိက္ခု ဘိက္ခု သတ္တ ဓမ္မနံ ပတ္တံ နုသံပန္နသ ရော ယယ အညတရ နုသမရိယ ပၸ်ၸိယံ ယုံနာ် ဘိက္ခု ပတ္တ ဝကနယ ယေ ကပယ ပၸ်ၸိယံ မုသာ ဝေ န ကော ပတ္တ မ မု ယေ မ ပတ္တ ယတယ ပၸ်ၸိယံ အည ဝေ တ ကေ ဝေ သ ကေ ပၸ်ၸိယံ ဥယ မန ကေ ယ န ကေ ပၸ်ၸိယံ ယုံနာ် ဘိက္ခု သံဃိကံ မယံ မေ ပယံ ရဝိ သံဃတော ယံ မေ အက္ခု ကသေ သန္တရ သော ဝေ သန္တရ ဘိက္ခု ဝေ တံ ပကမန္တော န ဥဒ္ဒရိယ န ဥဒ္ဒရိ ပယ န ပယံ မ ကတ္ထယ ပၸ်ၸိယံ ယုံနာ် ဘိက္ခု သံဃိကေ ဝိဟိရေ သယံ သန္တရ သော ဝေ သန္တရ ဘိက္ခု ဝေ တံ ပကမန္တော န ဥဒ္ဒရိယ န ဥဒ္ဒရိ ပယ န ပယံ မ ကတ္ထယ ပၸ်ၸိယံ ယုံနာ် ဘိက္ခု သံဃိကေ ဝိဟိရေ ယေန ပပ္ပဝတ္တံ ဘိက္ခု အနုပက္ခယ သယ သတ္တ မေ သု ဝိသေ သော ပပ္ပမိ သတ္တယ ဧတ တေ ဝ ပယံ ကတဝါ နယံ ပၸ်ၸိယံ ယုံနာ် ဘိက္ခု ကော ဝေ တော န တ ရ သံဃိကံ ဝိဟာရံ န ကတ္ထေ န ကတ္ထေ ပယ ဝေ ပၸ်ၸိယံ ယုံနာ် ဘိက္ခု သံဃိကေ ဝိဟာရေ ဥပရိဝေ ဟသ ကရိယာ ဟတပတက မယံ ဝေ ပယံ ဝေ ပရိသယ ဝေ အပရိပၸ်ၸိယ ဝေ ပၸ်ၸိယံ မဟလကံ ပန ဘိက္ခုနံ ဝိဟိရံ ကာရိယ ဝေ နေ dakkhiṇassa pañcayaṃ viharati. Etena saṅghātāvaraṃ katvā piṭṭhibhāgaṃ paharati. Patiṭṭhā upasaññā pācittiyaṃ. ນຸ່ງໜັງເປັນເຂົ້າເຈ້ຍ ທັງສັບຜ້າ ຕິງກັງ udakaṃ petānaṃ vimānayaṃ visañcicca pācittiyaṃ. Yo ພະນະ ເປັນເຂົ້າອັດ sammatto bhikkhunayo vateyya pācittiyaṃ. Sammatto vacce bhikkhu aṭṭhaṃsate so ye bhikkhunayo vateyya pācittiyaṃ. Yo ພະນະ ເປັນເຂົ້າ bhikkhu vaccaṃ taṃ tattha bhikkhunayo vateyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo ຄືແນວເຮົາຈະເປັນເຂົ້າໃນຢ່າງນັ້ນ yo ພະນະ ເປັນເຂົ້າ evaṃ vateyya āmanteto bhikkhu bhikkhunayo vattanteca pācittiyaṃ. Yo ພະນະ ເປັນເຂົ້າ aññātikāya bhikkhunayo cīvaraṃ datteyya aññatra pāramāṭikā pācittiyaṃ. Yo ພະນະ ເປັນເຂົ້າ aññātikāya bhikkhunayo cīvaraṃ sappeyya sappepāyeyya pācittiyaṃ. Yo ພະນະ ເປັນເຂົ້າ bhikkhunayo saddhiṃ saṃvaseyya ekantena mātugre pacceyya antaṃ mātaraṃ aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo saddhaccañāṇiyo hoti sasaṅghasammato sampādeyyo yaṃ tattha samayo. Yo ພະນະ ເປັນເຂົ້າ bhikkhunayo saddhiṃ saṃvaseyya ekanāvaṃ viruḷheyya uññaccīvaraṃ vā dvācīvaraṃ vā aññatra tetiyaṃ pācittiyaṃ. Yo ພະນະ ເປັນເຂົ້າ cīvaraṃ ເປັນເຂົ້າໃດ paṭipacittaṃ paṭipattaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe bhikkhusamārambhe pācittiyaṃ. Yo ພະນະ ເປັນເຂົ້າ bhikkhunayo saddhiṃ ekāyaṃ saccakapāya pācittiyaṃ. Āvassanāpo tatiyo bhikkhunayo ເປັນເຂົ້າໃດ ekāyaṃ bhuñjitaṃ tato cīvaraṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Bhuñjeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo bhiyyo samayo cīvaradāna samayo cīvarakāra samayo adhyayana samayo nirūhana samayo mahāsamayo samaṇabhāṭa samayo yaṃ tattha samayo parampara bhuñjeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo bhiyyo samayo cīvaradāna samayo cīvarakāra samayo yaṃ tattha samayo bhikkhu parittaṃ pubbe vimatteyya vihaṭṭhaṃ vāreyya kaṅkhamāneyya bhikkhunā paṭipattapūraṃ grahitaṃ tato cīvaraṃ pariggaṇheyya pācittiyaṃ. Paṭipattapūre grahitaṃ tato niratthaṃ bhikkhu saddhiṃ saṃvaseyya taṃ tattha samaye. Yo ພະນະ ເປັນເຂົ້າ buddhaṃ vārato niratthaṃ karaṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khāteyya bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo ພະນະ ເປັນເຂົ້າ bhikkhu buddhaṃ vārataṃ nirattena karaṇīyena vā bhojanīyena vā vihaṭṭhaṃ vāreyya ca bhikkhu khāneyya bhuñjiteyya nānāsāsane bhikkhu buddhaṃ pācittiyaṃ. Yo ພະນະ ເປັນເຂົ້າ bhikkhu karaṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khāteyya vā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo ພະນະ ເປັນເຂົ້າ sannidhikārakaṃ karaṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khāteyya vā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paniddetha bhojanīyāni sāyuddhake sapariyoditaṃ tīlaṃ anubhāṇitaṃ mañchamaṃsādeyyaṃ ca. Yo ພະນະ ເປັນເຂົ້າ evaṃ paniddetha bhojanīyāni aṅgahīno attanābhāya bhuñjeyya bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo ພະນະ ເປັນເຂົ້າ atiṇṇaṃ upavhayāraṃ āhareyya aññatra udakadhātuṃ pācittiyaṃ. Bhojanīyakāyakāyakatto. Yo ພະນະ ເປັນເຂົ້າ acirakassa virūpakiccakassa virūpakiccakāya vihaṭṭhaṃ karaṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khāteyya pācittiyaṃ. Yo ພະນະ ເປັນເຂົ້າ bhikkhu evaṃ vateyya ehāmussake maṅgalimaṃ nippādeyya upavissasamatiṭṭhāseyya petvā viharatīti petvā abhiyujjeyya gacchāmusso nivedeyya saddhiṃ paṭhāpeyya sacīvarabhāso hoti ekakasmiṃ gathaviṃ sacīvarabhāso hoti ca etadeva paccaṃ katvā ayaṃ pācittiyaṃ. Yo ພະນະ ເປັນເຂົ້າ sabhojanī kole dukkhassa nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo ພະນະ ເປັນເຂົ້າ miyakkhemena saddhiṃ rahogañjaneyya sarīranisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo ພະນະ ເປັນເຂົ້າ miyakkhemena saddhiṃ ekāyarahonissajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo ພະນະ ເປັນເຂົ້າ āmanteto sabbato samāno santaṃ bhikkhūnaṃ pañcaviggahaṃ vippaññāboddhaṃ vipparisocārataṃ āpajjeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīvaradāna samayo cīvarakāra samayo yaṃ tattha samayo akālena bhikkhunā cātumāsapaccappavāraṇā sāditabbā aññatra panappavāraṇāya aññatra niccappavāraṇāya tato ceva uttaraṃ sādiyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ujutaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra dhātupaccayā pācittiyaṃ. Seyyathā tassa bhikkhunā koci upaccayo senaṃ gacchanīyo virate rattaṃ tena bhikkhunā senāya ussittabbaṃ tato ceva uttaraṃ usseyya pācittiyaṃ. Virate rattañca kho senāya vesamāno ujūhikaṃ vā paryaṅkaṃ vā senābyūhaṃ vā nidesanaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Aciraka vā kopāyamāso rāmeyapāṇe pācittiyaṃ. Aṅgulimālo tepi pācittiyaṃ. Uggīhapāmi pācittiyaṃ. Na tepi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusappāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu akālena ussena petvā ujutaṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra dhātupaccayā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aūrena paresaṃ nahāyeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo yato vyaso seso kammānanti pāsānassa paṭhamo vyaso āyati aṭṭhāseyya vyasā. Uṇhasamayo parālāpasamayo nikalinasamayo kammasamayo adhyayanagamanasamayo vetavuttesamayo yaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaraññābhinandanānaṃ duppaṇṇakaraṇānaṃ icchitaṃ duppaṇṇakaraṇaṃ ādiytabbaṃ tīlaṃ vā kaṭṭhamā kālasamāpeyya nādiyañcīvaradānaṃ duppaṇṇakaraṇānaṃ icchitaṃ duppaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusappāya bhikkhunayo vā Tê yau wê sa măng răng kăp pê ma, wê kăp pê ma a pach kăp tê, răng kăp pê ma, tê yau pach tê yau tŭ, nă wê kŏ wê ma sa pă, tăng pê pê răng pê ni sê. Tăng wê sô chư răng pă kai, pă tăng pê, pă pă pă, tê yau wê. A pă ni tê yau wê, a pă ni pă yau wê, an tăng so ha sa pê kŏ, pă chăn yang sô ra pă ni yau kô, chăn kŏ tŭ, nă wê kŏ sa chăn chă pă nă wê kŏ, pă yau pă chăn yang tŭ, nă wê kŏ. Ciṇṇaṃ sappāṇakaṃ, saṃ papucciya paccattayaṃ dukkhaṃ dukkhoyanaṃ yathā dhammaṃ niyataṃ karanaṃ kammaya. Okāya paccattayaṃ dukkhaṃ dukkhoyanaṃ ciṇṇaṃ dukkhoyanaṃ paccattayaṃ paccattayaṃ dukkhaṃ dukkhoyanaṃ uṇṇānīsevā sampokkhalaṃ sampādiya antañca pokkhalō sampanno tejjha bhikkhū virāya yante. Idaṃ tasmaṃ paccattayaṃ dukkhaṃ dukkhoyanaṃ gahesatthe satthe saṃvidhiyā ekattena bhāgaṃ paripūjeyya antaṃ sabbe mātaraṃ paccattayaṃ dukkhaṃ dukkhoyanaṃ mene satthe saṃvidhiyā ekattena bhāgaṃ paripūjeyya antaṃ sabbe mātaraṃ paccattayaṃ dukkhaṃ dukkho evaṃ paṭiññātā bhagavatā dhammaṃ desitaṃ. Yajjana viññāta yime antarāyā vimutto bhagavatā devasevito nirantarāya yate so bhikkhu bhikkhu imassa paccayano me arisma evaṃ pacca. Me bhagavantaṃ abhiññākkhette sādhu bhagavato bhagavato bhagavate evaṃ paṭiññāya nibbutiyā āvuso antarāyikāto vimutto bhagavatā lañca paṭisevato antarāya yate evañca so bhikkhu bhikkhu muccamāno devappakanāya so bhikkhu bhikkhu yāvatā yaṃ samaṇo visettabbo tasmiṃ saṅghe yāvatā yañci samaṇo vijjamāno taṃ sacceyya icchitaṃ kusalaṃ icchime sacceyya paccattayaṃ dukkhaṃ dukkho. Ciṇṇaṃ tathā vedeyya bhikkhu nānābhāvena taṃ tathā mene satthe satthe maṃ sammojeyya vesaṃ vesāya vesā vesāyaṃ kappeyya paccattayaṃ samaṇo tesaṃ pacce evaṃ paṭiññātā bhagavatā dhammaṃ desitaṃ. Yajjana viññāta yime antarāyikāto vimutto bhagavatā devasevito nirantarāya yate so samaṇo tesaṃ bhikkhu imassa paccayano me āvuso samaṇo tesa evaṃ pacca me bhagavantaṃ abhiññākkhette sādhu bhagavato bhagavato bhagavate evaṃ paṭiññāya nibbutiyā yine āvuso samaṇo tesa antarāyikāto vimutto bhagavatā lañca paṭisevato antarāya yate evañca so samaṇo tesaṃ bhikkhu muccamāno devappakanāya so samaṇo tesaṃ bhikkhu imassa paccayano cātapīti āvuso samaṇo tesa naceva so bhikkhave satthā visettabbo yaṃ paccaññe samaṇo tesa labhante bhikkhu satthe virate rataṃ sattayā kappasāpete nāthe ca parivināsate yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ tathā desitaṃ samaṇo tesaṃ parāpeyya ve paṭṭhapeyya ve sammojeyya vesā vesāyaṃ kappeyya paccattayaṃ sappāṇakaveggo sattamo yo pana bhikkhu bhikkhu samaṇikaṃ muccamāno evaṃ paṭiññāya tathāhaṃ āvuso vitasmaṃ satthā visaṅkhe samayavanāyaṃ bhikkhuṃ candaṃ vijjattheraṃ paribujjhameyya paccattayaṃ saṅkamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribujjhetabbaṃ paññetabbaṃ yaṃ tattha samaye. Yo pana bhikkhu bhāgamabhe hoti samāne evaṃ vadeyya: Kammani me hoti dukkhotigeyyā sakkhamate hoti te yāvateva kappacāya vehesāya virikhāya saṃvattante te sakkhamate vivaṇṇanake paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu anavajjāsaṃ bhāgamabhe hoti samāne evaṃ vadeyya: Yanneva kho ahaṃ tene me yaṃ sottāgato sotabyāpanno anavajjāsaṃ uddesaṃ khetteti taṃ ce bhikkhu āye bhikkhu yanneyyaṃ nissantabbaṃ yaṃ iminā bhikkhunā pattakkhataṃ bhāgamabhe hoti samāne kho pana bhikkhu bhiyyo te ine ca tassa bhikkhuno ñātakena mutte aṭṭheyyañca tattha āpattam āpanno tañca yathābhavo kāretabbo uttariñca samohāropitabbo ti. Tassa te āvuso liphetassa te dulladdhiñca bhāgamabhe hoti samāne na sādhukaṃ adhikampanāya sakarose te gantabbaṃ mohanake paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhu sakopato anantapaṭo pahāraṃ vadeyya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhu sakopato anantapaṭo upariya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhu amūlabhena saṅgītadesena anuddhaṃseyya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhu sasaṅkañca kappaccaṃ upaṭṭhāyeyya tesaṃ hotāpibhāsaṃ visete etateva pacchākaratvānayaṃ paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhāgāya etānaṃ karāya etānaṃ viveke bhaṇḍānaṃ upasaṅkaṃ sadeyya yaṃ ime paṇissante taṃ so sāpeyya etateva pacchākaratvānayaṃ paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ saddhiṃ katvā pacchāheyya dhammaṃ āpajjeyya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinayadhāya vattamānāya chandaṃ hatvā uṭṭhāyāsanaṃ pakkameyya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu sayaṅgena saṅghena cīvaraṃ katvā pacchāheyya dhammaṃ āpajjeyya taṃ Saṅkhātaṃ เป๋นของสังฆิกัง และภัพพะกะณะ แต๊ไต่ปัจจยยัง จงกะณะ เป๋นของเจนัง สังฆิกัง และภัพพะกะณัง ปุคคละสัพพะนะมะยะ ปัจจยยัง พระธรรมกะ พระโค อัฏฐมะโย กะณะ เป๋นของรัญญู ขัตติยะสมุทัย Tisattassa nikkhampare นะกะตะรัตนะ แก่ปกเว้น และสัมปติเต้า อันกะไขนัง สักกัมมะยะ ปัจจยยัง จงกะณะ เป๋นของรัตนัง เวรัตตะสัมตัง เวอัญญะนะ อเจเรเม เวอเจเวทา เวอปัญหาเย เวปัญหาปะเย เวปัจจยยัง รัตนัง กะณะ รัตนัง เวกะณะ เป๋นของนา รัตนะสัมตัง เวอเจเรเม เวอเจเวเท เวอเววา เวหา เววา เวเวตัปราวิยสะวิเตสะปะ หะระไตเต ยัง ตัทธัสสะมะเย จงกะณะ เป๋นของสัมตัง เป๋นของอนาคต ชาติกาล เยมัง วิสะเย อัญญะตระ ตถารูปะปัจจยา ตถารูปะอัญญากะ รณยะปัจจยยัง จงกะณะ เป๋นของอัฏฐะยะ เวตัตตะยะ เววิสานะยะ เวโสติกะรัง เวกะรัง ปะยะ เวนะกัง ปัจจยยัง กะณะ เป๋นของนามัญจะ เว ไปทางการเย เวเน อังกุลปะ อัฏฐังกุลปะ สังกังกะเรตัง รัง สัพพะตัง กุเลนะ อัญญะตระ เหตุมายะ นะเนยะตัง อัตตะกัง วิยะตัง เทนะกัง ปัจจยยัง จงกะณะ เป๋นของมัญจะ เว ไปทางเวโตโลนันยัง การะมะยะ โอเตละติกัง ปัจจยยัง นิสัยนัง กะณะ เป๋นของนาการเย เมเน นิมานกัง กาเรตัง ตัตติยัง มานันติ ขัสสะ ปิตัตติโย สุตตะ ปิตัตติยะ เตยัง ยะ ตัง เต สัพพะตัง เทนะ อัตตะกัง วิยะตัง เทนะกัง ปัจจยยัง กัตตุ ปัจจยยัง กะณะ เป๋นของนาการเย เมเน นิมานกัง กาเรตัง ตัตติยัง มานันติ ขัสสะ เวทะสัพพะตัง โย สุตตะ ปิตัตติยะ เตยัง เว ปิตัตติโย ตัง อัตตะกัง วิยะตัง เทนะกัง ปัจจย วาสกะ สังกัง กะณะ เป๋นของนาการเย เมเน นิมานกัง กาเรตัง ตัตติยัง มานันติ ขัสสะ สัพพะตัง โย สุตตะ ปิตัตติยะ เตยัง อัตตะยะ ตัง อัตตะกัง วิยะตัง เทนะกัง ปัจจยยัง จงกะณะ เป๋นของสุตตะ เทนะ มานันติ รักขา ปะยะ เตยัง เว เทนะกัง ปัจจยยัง ตัตติยัง สัพพะตัง สัพพะตัง จะวิระ สัพพะตัง เทนะ มานันติ ขัสสะ เว ปิตัตติโย สุตตะ ปิตัตติยะ เตยัง สัพพะตัง โย ยัง สัพพะตัง สัพพะตัง เทนะ มานัง รัตนะ เปโก นะ เปโม ตถา โก ยะ มันตะ เว นุติปัญญา ธรรมเมตตา มันเต โพชฌัง กัจจะเต สัตถิ ตุติยัง โพชฌัง กัจจะเต สัตถิ ตติยัง โพชฌัง กัจจะเต สัตถิ เป สัตถิ ทา มันตะ ตัสมา ตัณหะ อิเม ตัง เท เย มิ ปัจจยา นะ เท ตา มิ โห นะ มันตะ จัตตาระ ปะ เอ ติ สัญญา ธรรมเม โหติ สังกัจฉันติ โย นะ โก อัญญาติกายะ อันตระ กะรัง วัฏฏะยะ หัตถะ ตาว คาติยัง เว โภชนียัง เว หัตถา สะหัตถา ปะระเต มะคะเต เว โภชเย เว ปะเต สิ ตัพพะ เต นะ เป โก นะ เป เว หัง สัทธา มหาปัจจ สัพพะยัง ปะระเต สะ นิยัตตัง ปะเต เส มะยะ ภิกขุ เน เว โก เน โส อิมัน เต ตา โภชฌัง เต ตัทธะ จิ โก เน โก สา มานุปะริตา โหติ อิทะโส ปัง เว เต อิทะโส ปัง เว เต ทะ อิทะ โอ ตะนัง เว เต ทะ เต เต หะ ภิกขุ หะ สา โก เน สา ติ ตะ เว สังฆะตา เว เว มะนิ เย เว โก โก จันเต เต เอกา สะ ปะ เจ ภิกขุ โน นะ เต เว สะ ยะ ตัง ภิกขุ นะ มิ สา ติ ตะ สังฆะตา เว เว มะนิ เย เว ภิกขุ โก จันเต เต เอ ปะเต สิ ตัพพะ เต หะ ภิกขุ หะ เก ระ หัง สัทธา มหาปัจจิมา สัพพะยัง ปะเต สะ ยัง ตัง เต เส มะ เต ยะ ติ โห นะ ตานิ สิกขะตัง มะตานิ โก ลา นิโย นะ โส ตานุ เว โส สิกขะตัง เต โส โก เน โส โม เว มัน เต ตาว อะ เล โน คะ ติยัง เว โภชนียัง เว สา ตา ปะเต ปะ คะ ติ โย โภชเย ปะเต สิ ตัพพะ เต นะ เป โก นะ เก ระ หัง สัทธา มหาปัจจิมา สัพพะยัง ปะเต สะ ยัง ตัง เต เส มะ เต ยะ ติ โห นะ ตา นิ รัจจกานิ เสนาสนานิ สะ สังฆัสสะ มะตานิ สัพพะเต เย นิโย นะ โส ตานุ เว โส เสนาสเน โส หะ รัตโน โก เว อะ ปะเรตัง วิตัทธะ นิยัง เว โภชนียัง เว อะ เท เย เว สา ตา ปะเต ปะ คะ อะ เล โน คะ ติ โย โภชเย ปะเต สิ ตัพพะ เต นะ เป โก นะ เก ระ หัง สัทธา มหาปัจจิมา สัพพะยัง ปะเต สะ ยัง ตัง เต เส มะ เย โอ ตถา โก ยะ มันตา จัตตาระ ปะเต ติ สัญญา ธรรมเม ตัทธา มันเต โพชฌัง กัจจะเต สัตถิ ตุติยัง โพชฌัง กัจจะเต สัตถิ ตติยัง โพชฌัง กัจจะเต สัตถิ เป สัตถิ ตัสมา ตัสมา ตัณหะ อิเม ตัง เท เย มิ ปะเต ติ สัญญา นะ เท ตา เม โห นะ มันตา ปัญจสังเตสิ ยัง ธรรมเม โหติ สังฆัจฉา เต ปริมาณลัง เต สิ สะ มะ เต สังฆกรณียา ปริมาณลัง ปารุเว สะ มะ เต สังฆกรณียา สัพพะชะโน ตระเก วิ สะ มะ เต สังฆกรณียา สัพพะชะโน ตระเก เส วิ สะ มะ เต สังฆกรณียา สัพพะมุตโต อันตระเก วิ สะ มะ เต สังฆกรณียา สัพพะมุตโต อันตระเก เส วิ สะ มะ เต สังฆกรณียา อภัจจโก อันตระเก วิ สะ มะ เต สังฆกรณียา อภัจจโก อันตระเก เส วิ สะ มะ เต สังฆกรณียา อภัจจกายะ อันตระเก วิ สะ มะ เต สังฆกรณียา อภัจจกายะ อันตระเก เส วิ สะ มะ เต สังฆกรณียา ปริมาณลัง เว โก ปะทะ มะ โน อุจจกายะ อันตระเก วิ สะ มะ เต สังฆกรณียา อุจจกายะ อันต anusanto, saraṇaṃ gacchāma ca saṅghaṃ āneyya anusanto. Atrapeṇi gacchāma ca saṅghaṃ āneyya kāyapaccaṃ, atrapeṇi gacchāma ca saṅghaṃ āneyya kāyapaccaṃ, atrapeṇi gacchāma ca saṅghaṃ āneyya manopaccāraṃ, atrapeṇi gacchāma ca saṅghaṃ āneyya manopaccāraṃ, atrapeṇi gacchāma ca saṅghaṃ āneyya sesapaccaṃ, atrapeṇi gacchāma ca saṅghaṃ āneyya sesapaccaṃ, atrapeṇi gacchāma ca saṅghaṃ āneyya cakkhukavakko dutiyaṃ atrapeṇi gacchāma ca saṅghaṃ āneyya atrapeṇi gacchāma ca saṅghaṃ āneyya aokoṭṭhitā, atrapeṇi gacchāma ca saṅghaṃ āneyya aokoṭṭhitā, atrapeṇi gacchāma ca saṅghaṃ āneyya ukkoṭṭhikāya, atrapeṇi gacchāma ca saṅghaṃ āneyya palāṭikāya, atrapeṇi gacchāma ca saṅghaṃ āneyya chappitasāro upāsakaccaṃ paṇḍapātaṃ pravesemāma ca saṅghaṃ āneyya pattasaññe paṇḍapātaṃ pravesemāma ca saṅghaṃ āneyya suṇasokkaṃ paṇḍapātaṃ pravesemāma ca saṅghaṃ āneyya suṇaṭṭhakaṃ paṇḍapātaṃ pravesemāma ca saṅghaṃ āneyya chammakavakko tatiyo sakkaccaṃ paṇḍapātaṃ bhuñjissāma ca saṅghaṃ āneyya pattasaññe paṇḍapātaṃ bhuñjissāma ca saṅghaṃ āneyya sappiyānaṃ paṇḍapātaṃ bhuñjissāma ca saṅghaṃ āneyya suṇasokkaṃ paṇḍapātaṃ bhuñjissāma ca saṅghaṃ āneyya nakkhottaṃ matvā paṇḍapātaṃ bhuñjissāma ca saṅghaṃ āneyya naso pañcajanaṃ mahātthīnaṃ gacchāmissāma bhiyyokaṃ bhiyyataṃ paṭiyeṭṭha saṅghaṃ āneyya naso paṃ mahātthīnaṃ brahmajālo attanātthāya bhiyyo bhikkhu bhuñjissāma ca saṅghaṃ āneyya na bhiyyo na saññe tesaṃ pattaṃ ālokissāma ca saṅghaṃ āneyya na ca mahantaṃ kappalaṃ karissāma ca saṅghaṃ āneyya brāhmaṇānaṃ lābhaṃ karissāma ca saṅghaṃ āneyya sakkaccavekkho ca tato nānāhariyapariyubbhajanaṃ bhuñjissāma ca saṅghaṃ āneyya na bhuñjamāno sabrahmanaṃ pubbhipaṃ karissāma ca saṅghaṃ āneyya na sakkappalena pubbhinaṃ viharissāma ca saṅghaṃ āneyya na pattuggihaṃ bhuñjissāma ca saṅghaṃ āneyya na kappaḷavacchedakaṃ bhuñjissāma ca saṅghaṃ āneyya na kaṇḍakakaṃ bhuñjissāma ca saṅghaṃ āneyya na hatthanadūnakaṃ bhuñjissāma ca saṅghaṃ āneyya na sadhāvakārakaṃ bhuñjissāma ca saṅghaṃ āneyya na jivhānajjhārakaṃ bhuñjissāma ca saṅghaṃ āneyya na capocapokārakaṃ bhuñjissāma ca saṅghaṃ āneyya kappalavekkho pañcapāṇasorokārakaṃ bhuñjissāma ca saṅghaṃ āneyya na hatthanillekhaṃ bhuñjissāma ca saṅghaṃ āneyya na pattanillekhaṃ bhuñjissāma ca saṅghaṃ āneyya na oṭṭhanillekhaṃ bhuñjissāma ca saṅghaṃ āneyya na sāmisena hattena pānīyathālakaṃ prakarissāma ca saṅghaṃ āneyya na sattakaṃ pattadhovanaṃ paricchādissāma ca saṅghaṃ āneyya samattaṃ sabhojanaṃ parisaṃyuttāni chandapāṇasaṅkalena saddhaṃ maṃsāma ca saṅghaṃ āneyya na tandapāṇasaṅkalena saddhaṃ maṃsāma ca saṅghaṃ āneyya na sattapāṇasaṅkalena saddhaṃ maṃsāma ca saṅghaṃ āneyya na puṭṭhapāṇasaṅkalena saddhaṃ maṃsāma ca saṅghaṃ āneyya sorosarovekkho jātānapādukārohasaṅkalena saddhaṃ maṃsāma ca saṅghaṃ āneyya na upāhanārohasaṅkalena saddhaṃ maṃsāma ca saṅghaṃ āneyya na iyanttasaṅkalena saddhaṃ maṃsāma ca saṅghaṃ āneyya na sainantasaṅkalena saddhaṃ maṃsāma ca saṅghaṃ āneyya na palāṭakāniyasanasaṅkalena saddhaṃ maṃsāma ca saṅghaṃ āneyya na piṭṭhitasesasaṅkalena saddhaṃ maṃsāma ca saṅghaṃ āneyya na ukkoṭṭhitasesasaṅkalena saddhaṃ maṃsāma ca saṅghaṃ āneyya na jhāmayaṃ asesetvā āsane nisannasaṅkalena saddhaṃ maṃsāma ca saṅghaṃ āneyya na bhikkhī āsane asesetvā bhikkhī āsane nisannasaṅkalena saddhaṃ maṃsāma ca saṅghaṃ āneyya na ṭhittānisannasaṅkalena saddhaṃ maṃsāma ca saṅghaṃ āneyya na pacchattā pacchattā purato gacchantasaṅkalena saddhaṃ maṃsāma ca saṅghaṃ āneyya na upaṭṭhena gacchanto upaṭṭhena gacchantasaṅkalena saddhaṃ maṃsāma ca saṅghaṃ āneyya soḷasadhammadesanā parisaṃyuttā na ṭhitā akālino uccāraṃ vibhāsabhaṃ karissāma ca saṅghaṃ āneyya na harati akālino uccāraṃ vibhāsabhaṃ bhelaṃ karissāma ca saṅghaṃ āneyya na uccati akālino uccāraṃ vibhāsabhaṃ bhelaṃ karissāma ca saṅghaṃ āneyya tañcaupaṭṭhānakā na ṭhitā pāṇikā bhikkhū saddhammo uddittabhāvo ca samattho pañcasattasiddhiyā. Yathāhaṃ tathāyamante bojjhaṅgikāya visuddhi, dutiyampi bojjhaṅgikāya visuddhi, tatiyampi bojjhaṅgikāya visuddhi, visuddhidhāyamantā tasmā tuṇhī, itimidaṃ bhikkhave abhisekañca niṭṭhitaṃ. Bhikkhavo satta adhikaraṇasamathadhamme uddesaṃ adhigacchanto upanuppadānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya upasamāya sammabhāvaviññūhetabbo, viññūhetabbo, amūḷhaṃ viññūhetabbo, pariññāya kāretabbā, yebhuyyasekkhāta sabbā bhiyyasekkhā tiṇṇannappaṭṭhārakā honti, hontiṭṭhākā samattho satta adhikaraṇasamathadhamme tathāyamante bojjhaṅgikāya visuddhi, dutiyampi bojjhaṅgikāya visuddhi, tatiyampi bojjhaṅgikāya visuddhi, visuddhidhāyamantā tasmā tuṇhī, itimidaṃ bhikkhave adhikaraṇasamathā niṭṭhitā. Tattha kho āyasmanto tatiyānaṃ uddiṭṭhā cattāro parāyikā dhammā uddiṭṭhā terasa saṅgīti, sesā dhammā uddiṭṭhā dve. មានតាមអស់ មានពុទ្ធឋាន និងសនិសង្ឃបានចាំអស់ មានពុទ្ធឋាន មានបុត្របានចាំអស់ មានពុទ្ធឋាន Cattāro paṭicca saññā អស់ មានពុទ្ធឋាន pañca santati saññā អស់ មានពុទ្ធឋាន satta tiṅkhaṇaṃ sabbadā dhamme ekaṃ pubbato suddhāyataṃ sotabyāpannā aṃvabbesaṃ Uddesaṃ ekañca tathāsaṃ ve vimaṅgehi sammodamāne viññāṇehi sakkhitabbanti buddhaṃ ratteso niṭṭhito bhikkhu pātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. នៅលើនោះហ្មង នៅលើនោះហ្មង អត់ទេ ចង់ចុះទៅនេះហើយ ប្រែវា ពឹកហ្មង ពឹកហ្មង ពឹកស្លុងហ្មង ដល់ម្លឹង ដល់ម្លឹងទី សូមសាធុការជ្រះថ្លាអនុមោទនា សាធុ យ៉ាងนั้นក៏មានសទ្ធាជ្រះថ្លារបស់ញោមអគ្គមហាឧបាសកពុទ្ធសាសនិកធម្មពីររឿង និងញោមអគ្គមហាឧបាសិកាពុទ្ធសាសនិកធម្មពីរសរុប និងអ្នកប្រឹក្សាព្រមទាំងកូនចៅទាំងអស់ញាតិធម៌ណា មានសទ្ធាជ្រះថ្លាប្រគេនខាងថ្ងៃឧបោសថសីលណា នៅថ្ងៃ 15 កើត ខែស្រាបណា ថ្ងៃនេះ ថ្ងៃ 15 កើត ខែឧបោសថ ហើយដែលជាបុណ្យនេះ សូមលោកម្ចាស់ទានណា តាំងចិត្តឧទ្ទិសបុណ្យកុសលជូនដល់បុព្វការីជន លោកចាបានទាំងអស់ មេត្តាថែរក្សាក្នុងលោកទាំងមូល មានមេត្តាថែរក្សាក្នុងវត្តបទុមវតីរាជវរារាមនេះជាដើម បានអនុមោទនាបុណ្យហើយ តាមថែរក្សាញោមម្ចាស់ទានកូនចៅឲ្យបានសុខបានចម្រើន មានបានជាតិជុំសុខដុមរមនាដល់ទៅទៀត ហើយស្វែងបុណ្យកុសលចំពោះសម្ដេចព្រះមហាសង្ឃរាជម្ចាស់ ហើយបុណ្យកុសលចម្រើនដល់ព្រះករុណាម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គ យើងទាំងអស់គ្នាខិតខំប្រឹងប្រតិបត្តិក្នុងគោលជំនឿកិច្ចឧបោសថជាដើមនេះ បានប្រកបដោយអាយុ វណ្ណៈ សុខៈ ពលៈ និព្វានជាកំបីគឺឡើយ យកល្អ យកដាក់ទឹកយ៉ាងតិច យកយ៉ាងតិចមកហើយ យកឧទ្ទិសបុណ្យណា យកទុកយ៉ាងតិចទាំងអស់គ្នា អូ ទៅយកឲ្យគាត់ទៅ ញ៉ាំឲ្យតាមពិតត្រូវរីកមកហ្នឹង សាសនាមេត្តាហើយ ណា ណាក៏មានសីចនវិជ្ជា ក៏នឹកឃើញ ណា ញោមយ៉ាងតិចទៅប៉ុន Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā.